Halat lang tay set up ko ngunay ning cellphone ko ta. So transformer sa muya puminotok puminotok kasubanggi pa kaming warang kuryente. Bata ako matindir man kan pagtiripon dyan sa sawangan at dyan sa sa ginibong crusade tabi sa campaign rally para man sa kay Vice President Leni Robredo. Diyos maray na pagkahapon, sino ka boss mga tugang? Welcome po sa programang 2D sa GB. Sa ngaran ni Councilor nung dawal ako pungunan sino magkaibanan sa kitang alas 5 rin pagkahapon. Tukaron or tanganing tukaron asin pagrestoryahan ang mga accomplishmento, mga proyekto asin magin man mga programa kan 2nd District Congressional Office lalong-lalo naman kan opisina ni Congressman Joey Sarte Salceda. Ako po ang solamente ang lalaking totoy noon pero tito na ngayon, Tito Albay po yan, Renz Luna po na nagsasabi sa Indo na ang pagpadaba ko solo si mo sana. Bakat siya may mag-reply sa kuya, ang pagpadaba ko man tabi si mo Tito Ren, solo si mo man. Ganyan mga tugang sa mga tawag di sa Legazpi, lalong-lala naman sa mga pagtaray ng mga munisipyo asin syudad dabi digdi sa probinsya Canalbay, nagkakaiguanin pagtiripon dyan tabi sa Sawangan Park, tangaling ipailing ang suporta kay Vice President Leni Robredo. Kasubago, nadanog naman yan, nindo kasubago sa previous na programa. So mga naging hero-hero kan mga tao. As in, hindi nga ni kita mga tugang nauugma. Dahil lang ta, ang grupo nga ni Vice President Leni Robredo, na kung saan nga ni suportado man ni Congressman Joey Sarte Salceda, talagang naghihiro mga tugang through volunteerism. Kasubago dakol na mga sektores sa manlain-lain o hali sa manlain-lain ng mga munisipyo asin syudad digdi sa Albay ang nagtiripon tabi or nagatiripon ng unyan dyan sa Sawangan Park. Pinagalao man na dakol ng mga aktibidades ang gigibuhon dyan sa park tabi ngunyan na pagkahapon. Kaya kung pinag-suportaran mo si Vice President Leni Robredo sa iyang kandidatura sa pagka-presidente, ayan tabi, dyan magdiretso kita dyan sa Sawangan Park. Ang anong ipahiling taan ang suporta niya to sa Sainda. Honey, honey, you are my candy girl. You got me wanting you. Bago ang gabos, gawitang mga impormasyon hala dyan sa luwas. Nasa linya si Pading Luwens Barcera. DCGB on assignment. Partner Luwens, Pading Luwens, please come in tabi. Salamat tabi, Pading Renz. Maray na hapon sa mga paraan tabay. Yes, Minakat yes. na sa 20,000. Puko mas o menos ang bilang kan mga nagdaragsaan. Digdi sa One Pink Crusade na kinundusir pinanginutan ka na solid Leni Bicol Movement digdi sa Sawangan Park area. Yes. Ini pagkatapos tabi partner Renz naman natarangkan DCGB News na talagang pinagsaro ang kulor. Manlain-lain man ang pagtubod sa politika lokal. Yes. Alagad pag-abot sa nasyonal, saroan na boses asin na ipinagkukurahaw Leni na ang Bicol. Talaga naman dapat Leni tayo. Correct. Ini ang sitwasyon digdi sa nasambitan ng lugar na kung saan man lain-lain na sektor, mapaparty list man o mga man lain-lain na mga grupo lokal, digdi sa tuyang kinamumugtakan, ang yaon digdi sa tuyang location. Kasubago, nanginot man so mga grupo kan Riders for Leni Robredo. Yes. Nanyaraon digdi sa nasambitan ng lugar para magtaonin suporta sa nasambitan ng aktibidad. Sigud man sa pakikipag-ulay kan DCGB News kay Attorney Taiki Calleja, ang Provincial Campaign Manager kan Solid Leni Bicol Albay, sa iyang ipinagunambitan na pinagtatarget nila na sumakat pa sa 30,000 na madirigdi sa nasambitan ng lokasyon. Yes. Asin talagang enthusiastic ang mga tao digdi dahilan may mga bandera na color pink, may mga nakalaag pa nga ni sa payo na nakalaag na may vote is not for sale. Yes.
and mga manlain-lain na t-shirt Aha. na puro color pink and color kaini, manlain-lain na mga design and boses digdi Lenny Buda Kiko for 2022. Yes, the best. Oo. And sa ngunyan, Dabi Paterens, ini pinag-assistiran man ka na Public Safety Office ka na Syudad kan Legazpi, asin Philippine National Police, Yes. kay iba naman ang Bureau of Fire Protection na Legazpi, Emergency Management Service, tangani ng assistiran an ng mga tao digdi, tangani na kung nanuman ang emerhensya, dahil man pinagahagad, tulos na makaakudir. So, bilang kan mga tao, suminaupay na digdi sa Sawangan Park area, so iba nagpasiriring na sa may cruise ship terminal, tapos duman sa may tulay, pasiring sa Barangay Puro, tangani ng ipailing an suporta digdi sa nasambitan ng pinagigibong aktibidad. And sa rupatabi pa na rin digdi sa Nanotaranyato, an Council of the Leyte Bagacan Diocese kan Legazpi, aktibo man na nagpartisipar, tamala nga ni may mga acolytes, buda may mga Council of the Leyte sa mga manlain-lain na parokya sa Rosanano Taranyato, ining Diocese of San Ramon Nonato Paris, tapos so sa Libon, sa St. James the Greater Paris, sa Romanini sa mga nag-aratindir, pati naman sa mga grupo ka na mga paraoma dyan sa Tercer Distrito kan Albay. And sa ngunyan, padagos man ang programa, may mga nagkakapir ang programa, pinanginutan iniinot ka na pag-ibon din kantura baga sa pinagigibong, nag-ibon din diit man na Aurora, tangani ng sa mga ladies, sa mga taong simbahan, may bahayag ang suporta sa aktibidad na ini, and tagtaon pinaglalauman na ma-performan digdi so Prettier Than Pink bagang banda, Roger. nasaro sa nagsusuporta digdi, asin an aki na bagayon ni VP Leni Robredo na si Dr. Tricia Robredo. Yes. Madigdi ito tangani ng magtauman in pataratara buda mensahe at tsansa na mga siguro mga alas 5 garo alas 6 maano na ini mataumanin sa iyang mensahe. Aha. Sa ngunyan ang mga manlain-lain man pati nga ni digdi sa may Miguel Lopez de Legazpi Monument, talagang pinano naman buda mga manlain-lain man na ano na ini mga motoristas and mga manlain-lain na sektor, malangani sa mga ali sa First District, nagpakaburus ini. Yes. Irao naman digdi nag-arabutan, asin talagang pag-abot siguro kan mga magbabanggi, posibleng sumakat ini sa sobra 30,000 na katao. Kung matatandaan ka subago, so mga ali sa mga second district na mga persona, tapos sa mga ali sa third district ini, nagtiripon muna sa Albay Cathedral, tapos nag-motorcade and nagralakaw pasiring digdi sa Sawangan Park, and so mga taga first district na mga iba nagralakaw man ali sa Lacandula Drive, tapos nagralakaw naman digdi pasiring sa Sawangan Park. Kunyan mga manlain-lain na mga persona, mga niraon digdi, and mga manlain-lain na mga local bands. Kuda sayang nga ni wala daw digdi so the broadband. Wala daw digdi. Nalit kami tabi pa di magpal-register. Nalit Iyo. kami. Iyo ko ta, matugtog ko ta kami dyan. Kaso lang, kan nagpalista na kami, paano na daa? Kaya okay lang sabi ko, no problem. Correct. Sa sunod na sana. Roger to that. Ining aktibidad na ini, sigun man nga ni kay Calleja sa pagkikipagulay mang kan DCGB News, pakulang ini pinagsisentro personalidad ni VP Leni Robredo, kundi sa pagkasararo ka sa Bagay-Tukulano na naglalaog ng iba at lamang pag-eleksyon sa Mayo 9, makaluwas ang pinakang enot na presidente sa Pilipinas na Yes. Bicolana. Aha. Wala pa kulang daw iyan, siyempre siguro nga ni kay Calleja, sama na naugma dahilan taan na mga manlain-lain na sektor, talagang nahihiling ang mga track record ni VP Leni Robredo na iyo ang karapat-dapat sa pwesto bilang presidenteng masunod kan Pilipinas. Ayun nga ni pinagasabi tabi pating Luwens baga na igwang resibo na maipapahiling sa tao. Correct. Aha. Kuda kung matatandaan baga, digdi sa lado lokal, maski nga ni si Congressman Joey Sarte Salceda kan segundo distrito kan Albay,
talagang nagpailing naman ng suporta sa satuyang Vice Presidente na pinag-endorso para maging presidente sa Pilipinas. And sa mga manlain-lain man nga ni mapa-congressman, mga kandidato sa gobernador mo na mga pagka-alkalde na pinagtatawag ni na boses iyo si VP Leni Robredo ang sa indang presidente. Roger, padilawin sabi, may hapot lang ako na sinabi din ni Atty. Calleja na pinagalaoman ko niya na pagkabanggi o ratsyan, 30 mil ang pinagalaoman pero peraso andaman talaga ng total na numero kan mga mapartisipar bago pa man mangyari ning rally ini. Ang total na pinaglalauman ninda mga labi 30 mil na persona. Pero as early as this hour ngunyan na pagkahapon na ini, siguro ko ayun na nga nito sa mga nakaulit na titing nagmonitor na mga personnel. Mga sa poko mas o menos lagpas ng 20 mil asin pinaglalauman pa so iba na magpasariring digdi pagkatapos kan sa indang mga pinakikipo. Roger. Abot ko lang tabi padita, duman baga sa ibang mga lugar. Recently nagkaigwaman din na grand rally sa grupo ni VP Leni dyan sa North sa may Pangasinan na kung saan 60,000 nga so total na nag-atendir. Ngunyan, ano sa mga pipahiling na mga aktibidad dyan kan mga volunteers dyan sa Sawangan Park bilang pagpapahiling ni volunteerism na antabayan ng tabakan mga nakaaging mga aldaw kan mga nakaaging mga bareta man sa lado nasyonal na ininganing volunteerism na pinagigibo na nanauki mga libreng pagkaon, mga maski ano-ano pa man. Diyan tabi partner Lowen sa Sawangan, ano ang pinagigibo kan mga nagpaparticipate dyan na arog man kaya ng forma kan volunteerism na pinagigibo nila? Actually, digdi, bukod sa volunteerism, bayanihan ang nangyayari. Inot gani si Doc Joey Betito, sa taro man na suportador niya ni VP Leni. Yes. Matao man ininin libreng snack sa mga nyaraon digdi. Sumataparan kan sa indang makakayaman sa grupo man ni Doc Joey Betito for Leni. Buda so mga manlain-lain nga mga oning mga personnel buda mga miyembros kan Riders for Leni nag-assistir man ini para mapamaray ang dalagan man kan pagpasiriring digdi sa Sawangan Park area. Buda so mga local artists, so mga ano na nga ini, pati nga ni bako lang nga ni mga Council of the Lady, pati ibang mga relihiyon ini, mga ibang dimensyon ka na Christianity, nyaon digdi para magtauman ni na pataratara buda pagpapangadji para sa aktibidad na ini buda pagtaunin suporta kay Vice President Leni Robredo. Roger tabi pare. Kaya atyan maabang nasa nakita kung ano pa so kumpiras to total na talagang numero na talagang may rehistro kan mga otoridad diyan sa gigibo na pagtiripon diyan sa Sawangan Park. Roger to the tabi partner Renz, na siguro mga alas 5 din pagkahapon masakat na ini sa 30 mil to talagang grabe digdi ang tawo ang Sawangan Park nga ni digdi talagang dahil mo na mabilangan mga tawong nyaraon na nagtitiripon sa mga manlain-lain ng aktibidad tamaski nga ni baga sa mga grupo kan oning iba't ibang mga manlain-lain na mga party list talagang grabe man an ipinagpapailing man na suporta sa indang sarong boses na si VP Leni Robredo ang sa indang presidente kan nasyon. Roger, so yan tabi partnerens na uningani niya naman digdi sa ano na ini sa Padre Rex Arjona sa Parish Priest kan San Ramon Nonato Parish. So mga manlain-lain man siya pa sa nasionaling tadigding padi sa Diocese kan Legazpi and pinaglalauman pa ining magdudugang kaya ngunyan sibot-sibot sa mga personnel sa na Public Safety Office, Bureau of Flood Protection buda Legazpi City Police na mapamaray ang dalagang kaini tamas ki nga ni may aktibidad dahil man ini pinagsarado ining lugar na ini sa Legazpi Boulevard kung kaya sa mga motoristang nag-aaragi digdi pasabol man ang lugar pero diit lang na pasensya siguro ta kapulisan digdi pinag-hold mo na sa sarong linya tangani ng sa mga intersection lane digdi maging magian na dalagan kan bulos kan trapiko digdi sa satuyang area. Okay, dagdagan tatabi partner ta kasubago pagpadigdi ko nga ni sa DCGB. Pagali dyan sa may kabangan traffic na kaya sa mga motorista tabi ay sa mga mabriyay pa rin sa Legazpi, agi na kamo sa mga alternatibong ruta. Habang nagararo mambanggi, mas madako lang tawo dyan sa Sawangan. Tanin dahil man kamo may storbo kan gigibuhon tabing aktibidad dyan sa Sawangan Park. Correct ka dyan tabi partner Renz, talagang
aning ano na ining sa tuyang nanonotaran digdi taruan color pink ang color digdi pagpapailing ning suporta kay VP Leni Robredo tangani ng maging presidente kan nasyon. Roger. Okay, so yan tabi partners ang mga dagdag na istorya haliditi sa tuyang pinagtututukan na One Pink Crusade na siguro ko sa manini sa pinagsusuportera ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarti Salceda. Roger. Mga dagdag na bareta haliditi sa luwas, ako po si Luwens Burse Barceda. Salamat partner Lewin sa mga dagdag na impormasyon na dyan sa luwas. Live sa Sawangan Park sa pinagibong Grand Campaign Rally para kay Vice President Leni Robredo. DCGB on assignment. Ayan mga tugan, dako laon na maray na tabang, lalong-lalo naman tabi sa gabos sa mga volunteers sa pagbilog kaarog kaiyan na aktibidad na kung saan talagang pipahiling ang tunay na suporta kan mga Bicolano para sa satuyang kandidato. Mismo nga ni si Congressman Joey na nagsabi, ang pagiging Bicolano o Bicolano ni Vice President Leni Robredo, bonus sa ito. Dahil ang tapin naghihiling tatabi talaga sa track record, enot na enot, panduwa sa performance, asin magin man, so plano o konkretong plano tabi para sa tuyang nasyon, asin sisay man ang maabo sa sarong ekonomista na talagang makatabang sa pag-asenso kan sa tuyang nasyong Pilipinas. Batiin to man nakantabay ngunyan sa tuyang live sa Facebook Live kan DCGB. Sabi ni si Ram Jason Buebos, masiram na hapon. Maray na pong tabi sa mo si Ram Jason Buebos. Nakantabay halik dyan sa Ginubatan, Albay. Yaon man dyan si Ma'am Teresita Jacobo. Sabi niya good afternoon. Maray na pong tabi sa mo Ma'am Teresita Jacobo. Nakantabay man halik dyan sa luwas. Ang sa ko'y tabing numero pala bago kumalingawan 0926-7097653. Again 0926-7097653. Para tabi sa indong mga komento, mga birthday greetings, magin man mga violenteng reaksyon na yan sa tuyang babasahon digdi sa tuyang programa. Si Sam Nasani Castro, nagantabay man yun niya na pagkapon. Sabi niya, good afternoon po. Good. Ibig sabihin, good na good talaga sa panigibong aktibidad dyan sa Sawangan Park tabi. Ngunya na pagkahapon. Sabi man isa na Joseph Nares, maray na pon si Renz watching from Ginubatan, Albay. Maray na pon tabi sa gabos dyan sa Ginubatan, Albay. So bago talaga, dakol lang nanutaran, so dakol na nagpartisipar mga tugang hali digdi sa 2nd District, magin man tabi sa 1st District. Kaso bago, so ginibunindang caravan, halos so mga taga 1st District, halos mga taga Bakakay, so nagkahiriling ko kaso bago. Ikaw nga mga taga Tabako, magin man taga Malilipot. Sa 3rd District man, presente man dyan, so nagkakapiraman niya ng mga kababayan niya to. Taso yung mga ning amigo kong nahali sa 3rd District, nagbirilog man tabi sinda mga tugang ning grupo. Araw kayong kagayon ang pinagigibong volunteerism, lalong-lalo naman para tabi ipahiling ang suporta sa tuyang kandidato. Halos lampas nga ning 200 ng dati sa rong grupo dyan sa 3rd District. Hanggang sa dinaragdagan pa. Maray na pong tabi sa imo, Boss Boomer tabi. Kan OKFM. Sabi digdi ni Onel Estuy, si Pading Onel, sabi niya, maray na kulog sa payo na hapon. Para tabi pa rin nagkulog sa payo mo. Sabi ni Sir Nasani Castro, I'm watching from Naga City. Maray na pong tabi sa imo, Sir Sani Castro, nagkaantabi ngunyan sa Naga City. Sa Naga City talagang solid Lenny tabi dyan. Sabi man ni Sir Obet Bonafos Baralias, watching from Malolos, Bulacan. Oy, maray na pong tabi sa imo, Sir Obet Benafos Baralias. Sa Holy Week, tama pa, Bulacan Manakaw, bag-irilingan na sa nakita dyan. Ayan mga tugang, at dyan, tabangan ta, kumpira sumari-reach, kumpira tabi sa numero, or baka nga ni maglampas pa duman sa target nila, Atty. Calleja, ang total na numero kan mga maaratindir tabi, dyan sa rally tabi, or campaign rally na ginigibungon yan, dyan tabi sa Sawangan Park. As in, remember, bako lang tabi ini so mangyayaring grand rally, kundi magin man tabi. May iba pang mangyayaring grand rally sa 23, kung ako na sa line 20 kan April, igwa man tabi sin nagigibon man na grand rally man. Tapos sa maabot na Mayo, man tabi, gigibuhon man ang grand rally dyan na tabi sa syudad kang Naga.
Kaso grupo tabi kaya ni Vice President Leni Robredo nagilibot pa sa ibang mga parte sa tuyong nasyon. Dito naman kita mga tugang sa mga bareta, lalong-lalo naman tabi sa mga programa ni Congressman Joey Sarte Salceda. Kung matatandaan nindo, kan nakaaging mga aldaw, nagdeklarar na nin warning tabi sa tuyang gobyerno, manungod tabi nga ni kini pinagbabantayan na bird flu. Ngunyan, mas pinakusugman sa pag-implement, lalong-lalo naman kan gabos sa mga kurso sa TESDA. Tanganin tabing matabangan man ang ibang mga individual na magkaigwanin na tultol na kaaraman tabi asin magin man na knowledge, lalong-lalo naman sa pagprotektar sa swine industry tabi digdi sa satuyang kapalibotan. Magin man ang satuyang poultry industry. So batch 1 kang Animal Production Swine NC2 and Animal Production Poultry Chicken NC2 sa Don Bosco Agro-Mechanical Technology Center tabi nagkaigwanan ni magkakanigon training induction program so batch 1. Tanganing tabi sindaman magkaigwanin na pag-aadal lalong-lalo naman tabi sa pagprotektar sa tuyang swine and poultry industry. Ayan tabi nakairarom yan sa TESDA's Training for Work Scholarship Program o TWSP. Hanggang sa masunod or sa ngunya na presenteng taon 2022 sa paingano tabi ni Congressman Joey Sarte Salceda. Ining mga nasa animal production or swine NC2 qualification tabi kinakay po na magkaigwasin na ni competency sa na magkaigwa or ma-achieve ang mga course lalong-lalo naman araw kan handle breeders, handle farrowing sows and sucklings, raise winlegs, produce finishers as in maintain health animal environment as in mag-apply nin biosecurity measures. Iyan kaya tabi mga tugon sa enot na nga nin pinagasabi ni Congressman Joey na dapat ang sa tuyang nasyon magkaigwanin biosecurity measures. Ta iyan tabi sukulang sa tuya lalong-lalo naman papinag-uuro ng kung paano maprotektaran ang sa tuyang swine industry. Pirang beses na kitang tinamaan lalong-lalo naman sa mga nagkakapera niya itong mga probinsya as in syudad digdi sa tuyang kapalipotan digdi sa tuyang nasyon. Ang tinamaan ng mga tugang ni manlain-lain na helang magpuon sa mga manok hanggang sa mga urig. Tinaramaan ng mga tugang yan so African swine fever, ano pa so iba? So iba pa. Ano ini? So uyang aning bird flu man sa manok. Ano pa so mga mga nagkakalat na mga helang. Dahol bagatabi, Ngunyan, ang pinaka nailing na rason digdi, lalong-lalo naman kung nata biglang nagkakaigwa ki mga araw kay ni helang. Dahil lang ta, once ang sarong produkto hali sa ibang nasyon, naglalaog digdi sa satuyang nasyon, dahil or wala kitang pinag-implementar na biosecurity measures. Kung igwa man kitang biosecurity measures mga tugang, minimal sana, minimal din maray. Dahil kita masyadong mahigpit sa pag-monitor, as in magin man, sa pagreparo ka nagabos sa mga produktong nagdalaog tabi digdi sa satuyang nasyon. For example, ini nga ning mga African swine fever nga ni. Ano kaya? Ang nangyari kay digdi? Tao ang nagiging carrier. Pero iyon yan, iso nangyayari man. Bago maka ulakit ining African swine fever sa mga urig, kinagay po na ining tao dapat makalaog sa urigan. Kaya tabi so pinagasabi ninda na kinakaipuan magkaigwa kitang knowledge sa biosecurity measures. For example, ganito minama sa African swine fever digdi sa Albay, pirang urig so naapektaran kay itong mga tugang rinibo bagatabi. Pinakainot na tinamaan daraga. Asin magin man suminunod baga sa mga munisipyo Campiodoran, sa Pulangi, Iguaman. Ano sa giniribong mga measures mga tugang? So nagkaigwa ba ki radius? So gigadan bagatabi so mga urig na nakapalaog sa 500 meter radius tabi kan mga kulungan kan mga nagpositive sa African swine fever. Pero ini nga ni so makamurumundo man dahil lang ta maski nga ni nag-implement kita ng biosecurity measures, iyan nga ni so nangyayari. So so benepisyo kan gabos sa mga para poultry. Asin magin man so yaon nga ni digdi sa business lalong-lalo na sa swine industry. Medyo napapabayaan na. Kaya, ang pagkakaigwa kay araw kay ining mga course tabi sa TESDA, importante yung tabi ining marami for food security. Dahil man po pwedeng ekonomiya sana sa tuyong isipon. Kasi nakapalaog man tabi sa ekonomiya ang pagkakaigwanin matibay na food security measures.
Tanganing sa mga helang dahil makalaog dahil ang tamay saro sa ng helang dyan na makalaog mga tugang apektado ng maray ang supply nin pagkaon digdi sa Pilipinas. Mamamatay anta na iyan, magkakaigwanan ng problema sa supply and demand, magin man sa inflation, mataas, ngunyan yan, 4% so tinaas ka na inflation. Pero yan na pagtaas ka inflation, iba man sa rason, ang rason tabi kan pagtaas ka inflation, iyo tabi itong so pagtaonin ayuda kan gobyerno, kan nakaagi pang mga taon, kan enot na bugso, kan COVID-19, buminugnot mga tugang sa budget. Kaya congratulations sa gabos na mga sa gabos tabi ng mga estudyantes kan TESDA. Kamo ang pag-asa kan sa tuyang inang bayan, lalong-lalo naman manungod tabi sa pagkakaigwanin makusog na food security asin pag-implement din matibay asin makusog na food security measures. In-announce ko pa lang sa number ko. Dahil ko pig-on sa cellphone ko. Won't you take me to Funky Town? Ano nga tabi ka tito na siya? Anong apod sa mga tito ren? Won't Dahil ko palan inon, o ni palan, may mga nagko-comment pa digdi, dako so nakantabi ka subago. Funky Town? Kaya nagbabareta si Pading Lawrence Borsi Barcena. Tapi gaabangan kan mga tao, si Pading Lawrence Borsi Barcena, pigaabangan si partner Lawrence. Talagang talaga si partner Lawrence, matibay talaga. Sabi ni, Sir na sabi ni Sir na Obet Bonafos Baralias, watching from Malolos, Bulacan. Yes, Lenny, solid kami digdi. The best, Sabi man ni Sir na Sunny Castro, solid Lenny, bigol kita. Yes po, syempre naman dapat. Sabi ni Ma'am Main, ikaw lang. Isusiyugo-yugon mo na pangaran. Main, ikaw lang pala. Sabi niya, Diyos maray na puntabi Sir Renz, Maribel Vargas po, watching you. Are you watching me every day? Sugar. Uy, sabi ni Ma'am Main, ikaw lang, watching you from Lancaster, New City. Talagang harayo man na lugar ini. Hindi ko na nga ni aram kung sa ininimpar. Sabi ni Sir Nasani Castro, May 6 ang Grand Rally digdi sa Naga ni VP Lenny. O yugi-yugon mo ang mga tugang, May 6 palang tabi, May 6 tabi, so campaign rally man dyan sa syudad kang Naga ni Vice President Lenny Robredo. You got me. Saktong-sakto, tanganing 6, May 6, tas May 9 ng election, tulungal do, makapurpay ngalo lamang. This happens. Tamampagal man tabi mga tugang mga kampanya, lalong-lalo naman sa mga kandidato tabi sa lado nasyonal. They said it. Pero at least, so napapagalan, hindi papagalan mga tugang kung paano may pailing sa tao ang serbisyo, asin magin man mga plataforma. If you break my heart, May nag-text digdi. Sabi ni 031, si Kuya Gerald Aranya din Sabi niya, good PM ang solong solamenteng iba man ang spelling kan tito mo tabi Sir Gerald Aranya. Pinalitan mo so okay ibang letra. Sa kung iyan ang pangaran ko, Inda. Sabi niya, good PM ang solong solamenteng tito kan Albay. Maray na pong tabi sa imo Sir Gerald Aranya. Kasi sa gabos sa mga pamangkin na yaon dyan sa luwas. Kaso apo, napaulo ka ko may nakatuparan ako dyan sa may market sa Daraga. Sabi niya sa kuya, Tito Renz nga aram kong mayaman ka. Iyug-iyugon mo ang sabi ko. Dahil matabi ako mayaman, madam, sabi ko. Natapo ito. Nag-aagad kitabang sa kuya. Ngunyan, sabi ko, ay, kung sa financial tabi, madam, mura ko sa imong may tatao. Aw taoro at san mga tugang, uminagad ki Gcash. Uminagad ki Gcash sa kuya. Uminagad ki Gcash, 500 pesos daa. Sabi ko, saan mo gagamiton? say the words. Aram mo kaya tabi, Tito Renz, kita baga, negosyante ang utak ta. Tawan mo akong 500 pesos, itatalpak ko, tanganing igwa akong kwarta. Aw sabi ko, madam, difficile yan, madam. Dahil ako kaya nagtatao ta. Marao tabi iyan, But a risk of Kasi siguro, nagdadagog itong ganyan si madam. Sabi niya, Sabado baga tabi, may programa ka sa DCGB, bandagog ako sa imo. work it out. Pasensya na, madam, kung naita ka natawa ng 500 pesos. Maraot iyan, na pinagigibo. Maraot iyan. Kababayang tao pati, nag-aagad ki pang sabong daan. Kuyugon mo ang sabi ko. Would love everything that you do. And I do. So, iniman na, kung daid listener na nagtatext sa kuya, mga scammer, may nagtext sa kuya, 610, sabi niya,
Slots, soccer, and basketball betting, register sa 800p, yugi-yugun mo pipapusta na ako sa basketball. Pumupusta na nga sa pag-ibig, pupusta pa sa basketball. Ano nga magkukuha natin ito? Diba, Tricia? Pag pumusta ka, Tricia, sa pag-ibig, ano nakukuha natin? Heartbroken or nagiging masaya tayo? Hindi mo malalaman kung anong resulta sapagkat tayo ngay sumusugal. Hindi mo alam kung mananalo ka o matatalo ka. Ang importante, nagmamahal ka. Yugun mo yan. Sabi ni San Salvador Ogayon Moreno, maray na hapon tabi, watching digdi sa Guagua, Pampanga. Maray na hapon tabi sa imo dyan sa Sir Salvador Ogayon Moreno. Akan tabay-tabi hali dyan sa Guagua, Pampanga. The home of or the culinary capital of the Philippines, Pampanga. Sabi ni 446, nagkantabay-tabay kami Buenavente family digdi sa Orosite, Legazpi City. Natatabi yaong ka na dyan sa ibong. Dahil man nga ni tabi ako, termin ako nagtataram kayo ni sa Indo. Nakitukaw man sa nga ni tabi ako. Nakitukaw man sana ako. Madali man sana. Ngunyan man sana ng Abril. Madali man sana mga tugang. Kamumanda. Di naman kita mga tugang si iba niya itong mga impormasyon pa. Si Congressman Joey pinagbubusol tawid na mas mapakusog pa. Ini nga ng so ICT lalong-lalo naman tabi sa learning kan mga kaakian. Ngunyan pa tabi nagbabalik na kita sa dati or ini nga ning pagkakaiwan niya to ni new normal approach. Na kung saan importante sigun sa iya na maging mas informative as in mas magayon ang approach kan educational teaching tabi para sa gabos sa mga kaakian. Dahil lang ilawan nito mga tugang habang nag-aabante ang satuyang henerasyon, mas lalo nagiging digital mga tugang as in mas makaskas ang impormasyon na makuha. Dapat ang mga estudyante dasigon kay Congressman Joey dapat makipagsabayan man ta kundi yan may kipagsabayan mga tugang, may mawawalat talagang tao. Kaya yung pagkakaigwanin na magayon na programa tabi, lalong-lalo naman. Ang pagruso niya to sa digital technology, lalong-lalo naman sa pag-restoryahan, manungod sa teaching kan mga maestra, as in magin man learning kan mga estudyante. Ayan tabi, magayon niya na maray na proyekto. Kaya nga ni suplano tabi ni Congressman Joey na Public Schools of the Future in Technology o PSOFT na ipasar na tabi sa pinal na pagbasa for approval dyan tabi sa House of Representatives. Ibig sabihin, pagkalao man niya to sa pagtamaan kan DepEd, magin man tabi kan JED, possibly, magkakaigwanin na pag-improve, lalong-lalo naman, sa information dissemination tabi. As in, magin man, so sa learning tabi kan mga eskwelahan, magiging iba, so approach na tabi, pag ini ang naipasar na. Taram nindo, wala man ko maraot sa pagkakaigwa ng traditional na learning. Iyong ano sa pag-ibubakan mga teaching materials kan mga maestra. Pero tabi, once na ang henerasyon ta kaya habang nag-abante kita, nangyayari mga tugang, so mga aki bangungon yan, mapapansin nindo, mas mga matibay pa yan kaysa sa mga may edad na sa cellphone. Kaya baga tabi, so may mga edad na, dahil naaram kung anong gigibuon nga sa araw niya. Kaya ni, sige daw ngayon, turuan mo daw tabi ako, noy. Kung paano na yan ipipinduton, sige daw nga tabi, noy, ano mo, noy, Maray pa yan si Angel Mustasa, tama uli na. Sabi niya, ayan daw na yung tabi, noy, ayusun daw tabi, noy, day ko iniaram. Iyan tabi mga tugang, ang problema ka nagkapirang mga may edad, na daita na hiling as major problem. Lalong-lalo naman, if we see the bigger picture of this issue, iyan man tabi, ang nangyayari man, lalong-lalo naman sa learning kan mga estudyante, sa mga eskwelahan, ang mga maestra kaya bagatabi, nagkakaigawa man sila ng seminar. Kaya talagang dapat mo makipagsabayan ka na sa talagang modern technology, magin man, sa approach tabi kan learning. Sa batas na ini mga tugang ining House Bill number 10329 or ang PSOFT Act, ining bill tabi, iyo ang may kamauotan na magkaigwaning competitiveness sa ICT sa edukasyon, asin magin man magkaigwaning technological innovations or processes
as in mga instrumento tabi para ma-facilitate ang magayon na teaching as in learning processes na pwedeng maka-improve tabi sa performance kan mga estudyante. Ayan tabi so nangyayari mga tugang. Kuning kasuman maipasarnay ni bilang batas na PSOFT Act or iningan ng Public Schools of the Future in Technology. Ganyan nga ni mga tugang mansusaro sa mga problemang naihiling kan sa tuyang mga lawmakers. Magin mansuyaon dyan sa House of Representatives na kung saan nangyayari mga tugang na may mga eskwelahan pa mang girarinig di sa tuyang nasyon na daing mga tugang kay access sa internet. Ha? Daing access mga tugang sa internet. Di taman pigasabi na maraot na magkaigwa ki libro. Pero mga tugang, ang libro kaya nagiging outdated iyan. Every year, kinakay po mag-imprenta. Mas nagagastusan mga tugang ang gobyerno sa pag-imprenta kan mga libro, as in magin man sa mga learning material sa mga estudyante. What if, maglaag ka dyan ki computer room or ICT room na pinagasabi nga ni, tanganing mas madali sa estudyante na mag-research nin mga impormasyones, lalong-lalo naman tabi, para ma-boost ang sa indang performance, lalong-lalo naman sa learning ninda sa eskwelahan. Nagkakapira pa manggirari ng mga eskwelahan digdi, ang mga computer, lalong-lalo naman tabi sa mga tios baga tabi mga munisipyo, na halos din na naabot kan serbisyo kan na gobyerno. Iniso-focus kay ning pagkakaigwa niya to ng PSOFT Act. Tanganing tabi kita gabos, makipagsabayan gabos, warang mawawala tabi. Pero dapat, yun nga na ini, sa pagkakaigwa ng PSOFT Act, o yun nga ng pagkakaigwa na magayon, na approach tabi sa learning, kasabay naman kaya so pagkakaigwa man, siyempre, kay mga precise as in totoong mga impormasyon, na ida-digest kan mga estudyante habang tabi sinda nag-ieskwela. Baka magsabi siya bang mga magurang, ay pa nakapasarang nga tabi ang Sir Renz nga, mangyayari kaya, puro sana na computer sa mga ake. Baka dyan, pabakalong kaming computer, daiman tabi. Daiman tabi, nakapalaman ito digdi, na sa eskwelahan, depende na tabi sa approach ka na eskwelahan, kung paano niya tuturuan sa estudyante. Lalong-lalo naman, ang pinag-iisip kaya tabi digdi, so general baga tabing pagkuhan sa mga estudyante. Day man gabos kita, day man gabos sa mga estudyante, afford na magkaigwa ki tablet, ang aning magkipagsabayan man sa ibang mga eskwelahan ng mga mayayaman. Ang punto digdi, magkaigwa lang nin pagsabay man sa mga nag-abante na approach tabi kan learning. Ngunyan pang uso na nga ni, so online approach. Online learning. As in magin man, maski nga ni magkaigwa ka online learning, day man nawawara so pagturo man kan maestro na personal, tayo ba manggirarayang impact baga tabi. Kaya sabi din ni Congressman Joey, tama so sinabi niya, education and technology cannot be separated. Dahil na yung tabi mga tugang may hiwalay. Dahil lang pag ansaro uminangat, kinakaipuan so technology umangat man. Anong makdo? Abonan ko si Vice Mayor aspirant Ranyola, magdara digdi kay makdo. So yan tabi ang muya mo Tricia. Kaya lang, banggi na daw, na nagde-deliver. Kaya mga tugang, ang mangyayari kaya yan, pag yan tabi pinagsabay mong dua, sa gabos man na bagay, di man pwede pagsabay ng dua. Pero mga tugang, ang saro dyan, pag nasaro ang nag-excel, dapat ang saro man dyan mag-adjust. Ang education and technology, parehas tabi yan, importante nin maray. Saro pa, ang epekto man kaini pa nagkaigwanan nin magayon na approach sa online tabi, mas dakol na mga estudyantes, mas dakol tabi mga estudyantes ang mawiwili na sa pag-eskwela. Dahil ang para sa inda, mas madali, mas accessible, kaysa naman tabi, so naging traditional baga tabi, na date na research, bado man ka sa library. At least, sa harong mo mismo, pwede ka na mag-research. Asin sa eskwelahan, igwa ng mga set of computers. Minsan mga tugang, may mga impormasyon na dahil taman gabos nakuha sa libro, nakuha ta na yan sa internet. Pero dahil ko sinabi mga tugang na mas dapat panuburan nindo ang mga nasa internet. Ang mga nasa internet kaya mga tugang, dito sa nang hero kayo, pwede mo yun ma-edit, lalong-lalo naman tayo ba sa mga websites. Kaya baga nga nag-attend daw kayo kasasaro kay seminar, manunggod sa, maski nga di man ako maestro, nag-attend ako manunggod sa teaching kan mga estudyante. Ang mga nakaagi pang mga bulan. Sabi duman,
Sa teaching, lalong-lalo naman, sa mga impormasyon na pinagdadigest kan mga eskwela or kaining mga estudyante, saro mga tugang ang Wikipedia sa day dapat gibuh na source, lalong-lalo naman sa mga assignments kan mga kaakian. Dahil lang ta, ang Wikipedia mga tugang, ang level kan sa iyang security, ababaw man sana. Pwede yan i-edit mga tugang anytime. Maski ako, kaya kong i-edit ang impormasyon kaan. Baka dyan, ma-edit ko yan, masabi duman, who is, kunwari nga yan, who is Renz Luna nga yan. Nakasurat lang, ang totoong impormasyon is a broadcaster in Albay. Pero atyan, may magpalit kaan, Renz Luna is a super hot model in Albay. Ayan ang mga delikado mga tugang na mga ano. Sabi ni Trisha, nga. Ako magtubod, sabi ni Trisha, pumundo ka. Sabi ni Trisha, pumundo ka dyan. Ayan mga tugang sa mga aruke na mga senaryo. Dakol lang ko instances na nabasa iyan. Sabi ko, matagaro iba ining impormasyon na nababasa ko. Kaya bagay yan, taro man na yan sa target kang gobyerno, lalong-lalo naman pa nakapasay ng PSOFT Act, na magkakaigwa tabi ning mas mahigpit na dissemination kan mga impormasyones na nanaiiling kan aki. Dahil lang tayo ng tabi, so inot baga nababasa kan aki sa internet, pag-una niya, tama. Ayan ang sa iyong perception, yan ang psychological perception kan sarong aki. Siyempre, sumagurang man niya, kunwari mga busy, busy niya sumagurang, dahil manaasikaso masyado sa aki. Nangyayari mga tugang, taram niya sa aki niya, tatao naman sa internet, di pabayaan na magbasa yung mga maski ano-anong mga materials. Pagunan niya, susimbag duman, tama, o to palan sala, ayan ang saro man sa mga target tabi. Kaya yan, pag yung kaso man na ipasa na tabi yan sa, ipasa na nga sa pinalapagbasa, pag yan tabi, duro-diretso na iyan, okay na yan, duro-diretso na yan, magiging batas sa tabi yan, asin, magin man, magkakaiguan ng panibagong approach sa learning kan mga estudyantes, magin man, sa teaching kan mga paratokdo. Sabi digdi sa, sabi ni Sir Bobby de la Cruz, sabi niya, balik GB na, at tabi, nakitukaw man sa nangani ako. Sabi ni San Salvador Ogayon Moreno, Grand Rally ngunyan digdi sa Pampanga ni Lenny. Ay ngunyan pala ng Grand Rally tabi dyan sa Pampanga. Nagsabay ka tabi Sir Salvador Ogayon Moreno. Mabuhay tabi sa gabos sa mga taga Pampanga. Dahil ko lang maano sumarinapon sa Pampanga. Tangaram ko masa ng word sa Pampanga, metong Kenny. O sabi ni San Jomel Bahoy, ano nasasawangan, nagpuuna. Kaso bago pa po ng mga alas 4, nagpuuna pong magruso sa mga tao duman. So rally tabi, nagpuuna. Igwan ng mga aktibidad tabi duman. Kaso mga gusto tabi mag-attender, magduruman na tabi ka mo. Kaya mailing nito sa aktibidad, Dapat nga may organization man kita na nagsasabing Broadcasters for Learning. Ayan dapat man. Pero aram na ito mga tugan. Dahil mataman, we can't have it all. Tayo mga nagkakapira man ng mga tao na iba man na pag-supportaran. Pero, so pagpa-iling ta, pagpa-iling ta ng suporta tabi, talagang dakulang bagay na iyan. Dakulong tao sa Pampanga, grabe. Nag-post susarong local official sa Pampanga. Ang pamagat palan kang ang pamagat kang Grand Rally duman ni VP Lenny sa Pampanga, manalakaran, ibig sabihin, let us walk. Manalakaran mga tugang, magayon, dakulon mga tugang nag-aratindero. Pero, tatapatan man kayo ni so, tatapatan man kayo ni so, nangyari man dyan sa North, sa Pangasinan. Nag-post na ki-picture so so Solid Lenny Bicol Albay na page, One Pink Crusade tabi as of 4:26 PM. Picture ang drone shot ni Sir Narom Candaza. Dakulon man anggad mga tugang tao, posibleng 20 mil man anggad ini, kasubagong alas 4:26. Matindi. Alata, i-share ta daw mga tugang. Magayon pag-ilingon, magayon mga tugang pag-ilingon na marami. Kaya possible, iyon bigyan nagsasabi ninda na baka atyan, lampas pa sa 30 mil. Posible tabi yan mangyari, Ito lang masasabi ko sa iyo, partner Lowe. Ang yummy mo po. Nagpakita ka pa talaga sa akin, pasaway ka din talaga.
Yan yan, duman sila ko Joe Marbieno, duman sa Sawangan. At atakulon mga tugang mga taga First District akong nakasabay ka Subago. Taga Subago, padigdi ako, nakasabayan ko na sa ibang mga grupo. Hinarapot ko sinda, sabi ko, saan po ka mo, saan ka po, ali? First District palantabi sinda hali, halos gabos, ha? Nagpuon pa man din so Grand Rally man dyan ni VP Lenny Tabi sa Pampanga. Almost 25.5 thousand Tabi ang live viewers. Yug-yugon mo, anda ko naman talaga nagpartisipar. Magayon ng paghilingon, ha? Say the word and you'll be free. Say the word and be like May natadarat na sa nakitang 4 minutos antes mag alas 5 rin pagkahapon. have you heard? Bago ang gabos, pasalamatan ko palang Tabi so apek ta kasubago na iling ko pigaay so sa transformer sa may samo dyan sa may sa may market site. Ta ito kayang transformer duman. Sige nang puto kay pa. Yun ang reklamo talaga. Ngunyan pa sa napalitan. Ngunyan Tabi, salamat Tabi sa indo ta nag-action ka mo tulos. Hinali na sa transformer. Tabaka chan ano pang mangyari? Pasalamatan ko lang na so manamyan to Tabi kan apek sa makaskas na aksyon. Ha? Inapunan ko ni Kasubanggi, ay makaskas man so naging response asing kasubag ko nga nagduman na sa barangay me. Salamat Tabi sa indo. Pero lang magang kakaskas pirmi, maray pirmi ang sa kumpayo. And stop thinking about her now. 2 minutos na bago magantos man siya antes ang alas 5 nin pagkahapon. Inabot na naman kita nin oras din pa maaramba ko digdi sa kinaban kundi digdi sa satuyang programa. Salamat po sa inyong pagantamay. Ako po sa inyo na kaibana sa programa 2D sa GB sa ngaran ni Councilor Nong Dawal. Ako po ang solong solamente. Ang lalaking totoy naman pero tito na ngayon, tito na bay po yan Rans Luna po na nagsabing ang pagpadaba ko solo si mo sana. Goodbye and mabuhay. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa Sa indung nadango ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa Malota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Yao na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Patabaan kang tawo si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang. Hindi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa Malota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Bye! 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 Ano na naman? Sisa itong kaibahan mo kasubago. Magayon. Hubin pa.